Hello! Today, we will study 20 English words related to leadership. What are those 20 English words? Let's study them all together. សូមជម្រាបសួរថ្ងៃនេះយើងនឹងសិក្សាពីអង់គ្លេសចំនួន20ពាក្យដែលទាក់ទងទៅនឹងភាពជាអ្នកដឹកនាំតើ20ពាក្យនៃភាសាអង់គ្លេសនោះមានអ្វីខ្លះតោះមកសិក្សាទាំងអស់គ្នា Vision, vision, vision. បកប្រែថាចក្ខុវិស័យ Integrity, integrity, integrity. បកប្រែថាភាពស្មោះត្រង់ Accountability, accountability, accountability. បកប្រែថាគណនេយ្យភាព Empathy, empathy, empathy. បកប្រែថាការយោគយល់អាណិតអាសូរ Resilience, resilience, resilience. បកប្រែថាភាពអត់ធ្មត់តស៊ូ Inspire, inspire, inspire. បកប្រែថាបំផុសគំនិត Influence, influence, influence. បកប្រែថាឥទ្ធិពល Delegate, delegate, delegate. បកប្រែថាប្រគល់ភារកិច្ច Motivate, motivate, motivate. បកប្រែថាជំរុញទឹកចិត្ត Strategy, strategy, strategy. បកប្រែថាយុទ្ធសាស្ត្រ Decision making, decision making, decision making. បកប្រែថាការសម្រេចចិត្ត Collaboration, collaboration, collaboration. បកប្រែថាកិច្ចសហការ Trust, trust, trust. បកប្រែថាទំនុកចិត្ត Respect, respect, respect. បកប្រែថាការគោរព Adaptability, adaptability, adaptability. បកប្រែថាភាពអាចសម្របខ្លួន Humility, humility, humility. បកប្រែថាភាពរៀបទៀប Coaching, coaching, coaching. បកប្រែថាការបង្វឹក Conflict resolution, conflict resolution, conflict resolution. បកប្រែថាការដោះស្រាយជម្លោះ Empowerment, empowerment, empowerment. បកប្រែថាការផ្ដល់អំណាច Transparency, transparency, transparency. បកប្រែថាតម្លាភាព Thank you so much for watching my video all the way to the end. If you think this video is important, please click the subscribe button below the video. Good luck and goodbye. ខ្ញុំសូមអរគុណខ្លាំងណាស់ដែលបានតាមដានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំរហូតដល់ចប់បើគិតថាវីដេអូនេះសំខាន់សូមកុំភ្លេចចុចពាក្យ subscribe ខាងក្រោមវីដេអូនេះសូមសំណាងល្អសូមជម្រាបលា